Morning guys, pini a-video abang ason helo. Neli life ta pini chu, mane pani silom helang hindi ne inglong kedam athu a-video he. Neliphan ekta comment nangpidunlo. Era video lo. Thui pu mati kangthokdun lasi. Somni har komat tong kangthokdun ma di so video abang ne paklang ponpo live lo. Lasi. Amen men dada langdam free lang de, comment pori dam de lang langdam free lo Augustine Kro ne pun hedi. Nephan lason nai pudun po chok than hedi. Mane majok ta jongsi speed video alongsi, ke-record pon jongsi speed video ke-record pon pinak te. Konasi si ba prek dak mati di. Lasi ne pu thang er buji je video thui pu mati ne pudun. Thangthe lasi comment pori dam de nang de. To, da video paklang ponpo live le dam na. Oh guys, record elo. Non ne net on lo, lama comment lo. Nephansi. Notification nang chelik yang sudah de. Nephan, ne non helang di chelang dam comment nangpidun dak ha. Pini lo pilo so ke-en damlo inglong chijun aphan. Na comment. Okay. Er a-video lo. Thang er buji je a-video. Ok. Thui pulo mati di. Ne nangkangthokdun. Lasi. Sono comment ne dak yo. Lasi lo. Lalo, amonit ke nephan nai pinidun, nai pudun abang. Lasi, monit apatherak abang lo to de, ana. Ne, pini lapu, kecheng pen. Ya, guys. Lo. Mane ilitum ta pori det no. Lasi lo. Lahai atum an nai pudun de thang pu yo de. Akash Tokbi. Da video upload ke. Bang pamino. Ha de. Lo ta thangthelo. Lo ta thangthelo nai pudun. Anta lo bane hasi kangthokdun mati. Thang er buji je video. Thui pulo mati chok le to. Lasi video abang an ave ning ko-e lo lo. Athe vlogs le dai mi li mati. Ne ning ko-e lo so alamthe cholo. Athe lo nephan lason nai pudun po de. Ili rong isivet ke lahai chipudun de. Bang jongsi comment along lahai pon pudun de ja je te de. Lahai amonit de pina nai pudun aron dola. Alang nu velo ma kethek arat ke. Jongsi son a-video, jongsi speed pen video record pon det tha. Majok sitame son ke asi dovek lo. The thang buji un detlo to. Chalo koson dak angdeng abangke neli. O ne buji detlo ko. Buji detlo. Pu yang comment pi pun mene di. Nephan ingthok nang mati son di. Thui pan me di. Lasi lo. Pege dak de delang WhatsApp ma delang de. Langdun thuno. Dak mani honde nai pune. Avelo, la an me honde ne video share de heda. Ne video share along si ne pudun thai po. Cholo, to lahai lang re nangne lo. Se ne ning choi dam ke lo. Pini ke lason helo, nephan an nangpudun nangne, athe bang ningko nangpudun abang avele kosonsi lo nangchipudun ne chinidel he. To lasi video abangke la-an avelo, mo next video nangtong thina subscribe sitame nangvanpilo, ning oilak si, de.